yíare bái buli no buzó. Mog bagire tuáñra endilla bábe support goijjíla, zeén ebbe tuáñra cúddor ek maar feçor bái dilla, héen buijjíla. Buzóne, aijja Mog bagi híine Mondhúr maze ki goré soóya. Ibá media óiye de Aung Kyaw Moor media, The Arakan Express News media, ibá Aung Kyaw Moor media. Mediattú lekédde Gaunziyór maze abbaró hoiyán. Mondhúr hárittú, Mondhúr cóorottú Mog bagi ókkolé Rohingya ókkolóre dhekka mari, dhekka mari mani geittánot dóri, en hoó. Rohingya zubanor maze hoó bóle, geittánot dóri nelai di bóle. Buzónne? Yián ese tulí goijjé de tarík óiye de 6 tarík September giyói de goto foóru óbi dóri. Buzónne? Te ese tulí goijjé de Arkanor Mondhúr uttore Yagong Thong fara hoó de yián óuzu yiánottú Rohingya ókkolóre, buzónne, Rohingya ókkolóre Mog bagi ókkolé de asé farattú mani dhekka mari, mani duk diyóre dhekka mariyóre ítarare nelai diyóre ítarare dónor uore mojbur goijjé. Farattú nelai diyóre ítarare dónor uore mojbur goijjé, ítarare Bangladecór uzu dónor uore mojbur goijjé hoi decítti ókkolé de asé hoiyé de hoó mozin zana giyé hoi. Nizettú lekédde goto giyói de Marcot. Goto giyói de Marc óite loi Kembang fara hoó de ekkán Mog fara málla. Kambing fara, Kambring, Kambring. E fara yián Mog fara óibo, e Mog ekzon bóle, muc beci táki, saiya. Kambring hoó de fara yiánottú bóle, Mog ekzon bóle muc beci táki de eçé, íte añzi giyé goi. Añzi giyé onor mani ítare Rohingya mari félai de en buzór de ítara ya. Buzónne, muc beci táki de Mog, Kembang farar. Íte añzi de tomma giyói, e sobob yián deháiyore. Mog íte muc beci táki de, moigga íte añzi giyé de sobob yián deháiyore, Mog bagi ókkolé, e Rohingya ókkolóre de asé, gola zori de asé, duk diyóre, farattú nelai di féle de en hoó de. Decítti ókkolé yián hoiyé en hoó de. Ó moigga íte añzi giyé de, ítar wojá yián deháiyore. Tar mani íte añzi de no, ítare tuáñra mari félai de en hoitó sar de. Hotá buijjó né? Yián sobob yián loi, wojá yián loi, e Mog bagi ókkolé Rohingya ókkolóre geittánot di nelai, geittánot dóri farattú nelai de. Hotá buzón né? Manúic inore Bangladecór maze dónor uore mojbur gorédde. Yián nizettú aró lekédde, Mog bagi party hoó de ítarar Yagong Thong hoó de fara yián, Yagong Thong óuzor fara yiánottú Rohingya ókkolóre de asé, mani zanor hótara. Endilla bábe ítara de asé domki der, farattú nelai dibar cót, ítarar zanor hótara. Toi ítara zan basaibálla buli de asé Bangladecór uzu, ítara dónor uore mojbur ói giyé goi. Yar baade aró de asé añctowá uzu. Buijjó né? Mitado añctowá. Añctowá family bóle ítara, ítarare mani dáite iyóre baki accíl de bútore. Añctowá family ítarare iyó bóle ítarare deadline di. Soledde September ibá 30 tarikor bútore tuáñra hámaká farattú neli zaiba goi. Ar noóile ítarare mari félaiyum, tari félaiyum, en hoi domki diyé de bútore, buijjó né? Te añctowá family ítarare iyó deadline di hotá hoi. Soledde September or 30 tarikor bútore tuáñra fara sári zaiba goi. En hoiyóre Mog bagi ókkole ítarare de asé, hoiyé, order diyé, ammi pay goijjé en hoó de. Hotá buijjó né? Yar baade nizettú lekédde Rohingyar de asé zin, Rohingyare zin duk der eriya, Rohingyare zin de asé, ítara de asé Mog bagi ókkole duk der, hátiyaror bol dehái. Te in de asé duniyar uggwá diba luk ói asé, duniyar uggwá zennúa kanun asé, ítara ibare de asé mukammal bábe cúp gorédde. En hoiyóre de asé Nengen Dhakar, mani ítara insáf sar der, Nengen Dhakar maze de asé yián, Nengen Dhakar kanun de asé ítara báñgedde. Nengen Dhakattú in soón sa, zanon sa, inor insáf goron sa, endilla hoitó sar der. Te Nengen Dhakare ki goittó tuáñra? Tuáñra ítarare Mogore support goijjíla yar age. Hás gorí Mondhúr hárir manúic naraz no óiyo. Deikkó, bekkúne deikkó, aññí nize deikkí de yián hoóidde. Mani Mog bagire endilla bábe ítara support goijjíl, nize cúddor bái dóilla. Hé, Rohingyare ítara cúddor bái buli no buzé. ARSA honnán mai asé, hé, hone ettira cani diyé. Hín foijjonto tuai tuai dehá diyé ARSAre tuáñra dóngco gorá báiyo. Buijjó né? Aijja tuáñrar báiye tuáñrare ki goróssa? Te tala hoóidde bái, hé, e Mog in, buijjó né, hás gorí Bormar Arkanor Mog in, ar ate hañsé yían maze hokkán decór maze asé de e Mog in, in óilde Rohingyar bafdadar dinna ducmon, tariki ducmon óilde íba óilde Mog, Borma no, Bormare ducmon banai diyé de ítara Moge. Buijjó né, yián fura Rohingya koumottú zani faron sa. Nizor hókolla buli, nizottú moidanot lamiyóre mari adde moriyóre hók yián luwa foribó de. Naingan Dhaggaye gorí dilo zodi ítarattú mariyóre loi diya foribó. Honódin order no manibó. Naingan Dhaggar order honódin no manibó. Argentina kuthot, ICC kuthot, ICJ kuthor maze 1000 moto mamala gorí faribá. Buijjó né? Ítara hoó loiyóre fiya dibo de ítara, hé? Ín loiyóre honódin hók no dibo. Mogeyó no dibo, Bormaiyó no dibo. Héçe hámaká Arkanor zomin yíane kún magedde, kún magedde, lou magedde, buijjó né? Héçe Rohingyaye kún di, Rohingyaye hók loile zodi Rohingyattú kún diyóre luwa foribó. Naingan Dhaggattú Rohingyare zodi hók loi za foredde óile, Rohingya Dhaggattú R2P ók, NATO ók, ar de asé Kula Damba Lungcúye Council ók, mariyóre Arkanor zominot zai mariyóre Rohingyar hók loi diya foribó de. Yían honódin tará zaiyóre loi no dibo. Buijjó né? Tará zai mariyóre kún diyóre Rohingyalla buli honódin loi no dibo. Héçe tarár honó faida nai. Buzón né? Tóile Rohingyattú kún diyóre zomin yían luwa foribó de durot. E hotá fura furi Rohingya community ttú buziyóre, Rohingya somajor maincóttu buziyóre, Allah, Allar nobiye hoiyé de rastar uore aiyóre, Arkanor zominor maze Rohingyar fuainde juddo jihad gorédde hókolla, ítarar fúañti mili zuli nizor hókolla buli juddo jihad gorá foribó de, yían sára ére honódin hók no faiba. Argentina kuthot, ICC kuthot, ICJ kuthor maze 100 moto mamala gorí faribá duniyar kanun mozin. Faida ekkán óibo de. Honnán hoi fare né? Mogeyó Rohingyare genocide gorí de yían de asé duniyar muúntu tuli dóijje de, ítarar uore ekkán pressure foribó de duniyar torfóttu. Yían faida. Buzón né? Lekin hók loi di faribó de yían no. Rohingyar hók loi di faribó de buzáiyore, hé, añáráre haçedde, maredde, Mogeyó maredde, en hoiyóre, honódin tará hók loi no dibo. Buijjó né? Yían ói no faribó, uán ói faribó de uá. Duniyar muúntu ítarare dag lagai di faijjó. Mujrim thárai faijjó. Yían faida. Faida yían ekkán óibo de, hotá buijjó né? Lekin hók loite Rohingyattú óde óde Arkanor zominor maze zaiyóre kún diya foribó bái ókkol. Arkanor zomine kún magedde. Buijjó né? Yían fura Rohingya community ttú buziyóre, Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar aiyóre, Rohingyar fuain, Rohingyar bagor fuain, ziíne Arkanor zominor maze juddo jihad gorér, ítarar fúañti letthe gorí Rohingyattú mariyóre hók luwa foribó de yían teicá, yían óilde hók hotá. Allaye bekkúnore buziyóre hók kam goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.